Mikið svakalega gaman að sjá okkur. Þetta búið að vera í pípunum í þó nokkuð tíma og það ótrúlega gaman þegar maður kemur að þeim stað að fara að uppskera. Þetta svolítið eins og þegar maður fær fánan, grænan, afhentan. Mér leið svolítið svo leist þegar ég flaggaði honum hérna fyrir utan hörpu í morgun. En við ætlum að fara svona aðeins yfir starfið, hvað að gerast hjá okkur og við munum bara að gera þetta svona eitt á fætur öðru og kynna hvort annað. Þegar að, hérna, næsti tekur við. En við ætlum aðeins að byrja, það búið að koma aðeins fram hérna þetta með hvaðan við komum. Þetta sem sagt alþjóðlegt verkefni. Miðar að því að efla umhverfismennt og vitund í skólun og að vinna að menntun til sjálfbærni. Það hýst hjá FÍ. Það ekki í tæplega 60 löndum, las ég á netinu í gær, þannig að okkur fjölgar mjög hratt. Og við erum í öllum heimsálfum nema á Suðurskautslandinu. Og bara svona þannig að það komi fram líka þá verður þetta verkefni að vera rekið af frjálsum félagasamtökum. Það verður að vera hýst hjá frjálsum félagasamtökum í löndunum þó að við séum svo heppin að vera svo styrkt af opinberum aðilum. En við höfum verið semst félagar þarna og við erum búin að reka þetta verkefni síðan 2001. Það styrkt af umhverfis- og auðlindaráðuneyti og mennta- og menningarmálaráðuneyti og svo borga skólar þátttökugjöld. Við rekum þetta verkefni á mjög hagkvæman hátt og það var einhvern tímann sagt í einhvern hóp að sko, peningar sem eru lagðir í félagasamtök þeir alveg margfaldast. Þannig að við erum alltaf að hugsa hvernig við nýtum þá best, ekki það að aðrir sé ekki að því líka en svona. Hér sjáum við að við lögðum á stað þarna 2001 og erum núna komin á næsta skólaár. Þetta alveg svakalega ör aukning. Við erum víða. Það ofsalega mikið til að fallegum myndum með græna fána. En við erum líka á öllum þessum stöðum á landinu. Og það er einstakt að hversu víða þetta verkefni hefur farið, það hefur ekki eina grásta okkur svæðum, það eru ákveðin svæði sem eru rosalega þétt eins og sést þarna til dæmis í kringum Eyjafjörð og þetta höfuðborgarsvæði þó nokkuð stórt, en það hefur rosalega víða dreifingu land allt og við erum ákaflega stolt af því að ná til svona margra. Auk þess er það einstakt í heiminum að verkefni sé rekið á öllum skólastigum. Það ekki mörg lönd sem eru með öll skólastígin inni. Ráðherra kom inn á hérna þetta með fjölda. Ég erum svo sem ekki með fjölda þeirra barna sem hafa farið í gegnum verkefnið. En þetta eru tölur síðan í vor, við erum ekki búin að uppfæra það núna í haust. En eins og við sjáum þá er þetta rosalega stór fjöldi og stórt hlutfall allra nemenda í grunnskólum, leikskólum, framhaldsskólum og háskólum á Íslandi sem taka þátt í verkefninu. Grunnskólarnir eru verið komnir sko í meirinn 50% allra grunnskólanemenda eru í þáttöku skólum innan verkefnisins. Og svo vex leikskólastigið hvað örast. Það sem við gerum og þeir starfsverkþættir sem við svona sinnum eru sem sagt þessir. Við erum með aðstoðum við umhverfisstarf í skólum. Við komum með kynningar, við förum á fundi, stóra og smáa, við höldum litla og stóra fyrirlestra, bæði fyrir kennara, starfsfólk og núna í vikunni erum við búin að gera tilraun með að halda jafnvel fyrirlestra fyrir börn. Og við sinnum auðvitað þessu eftirlitsstarfi eða úttektum sem eru innifaldir í verkefninu, sem eru auðvitað þessi lína sem við í rauninni fáum að utan. Við erum sérst með úttekt á umhverfisstarfi skóla og gefum svo endurgjöf með ykkurum hætti. Við afhendum auðvitað langflesta fána eða sinnum því. Auk þess vinnum við tengd verkefni og reynum svo sem að finna til dæmis bæði innan okkar vébanda hjá Landvernd að finna samlegðar áhrif með öðrum verkefnum. Þannig að við eigum ekkert að vera eins og einhvern eiland. Við eigum að vinna með önnur verkefnum, með öðrum verkefnum sem að geta miðað ef okkur miðar í sömu átt. Auk þess sinnum við auðvitað fjármögnun og verkefnisstjórnun sem alltaf fer tími í. Nú, í fyrra
þá var tekin ákvörðun það að skynsamlegt væri að endurskoða verkefnið svolítið svona með heildrænum hætti og það hefur aldrei verið endurskoðað frá upphafi síðan það hófgöngur sínar og það var svona, þetta eru semst þær áherslur og þessar, þetta eru þessar forsendur réttara sagt sem að við settum okkur áður en við fórum lögðum á staði endurgjöfina að það semst sagt að það hefur ekki verið endurskoðað frá upphafi stöðugildum hjá landvernd það þau standa í raunin ekki undir þeirri fjölgun eins og þið sáum með fjölgunina í skólanum það eru auknar óskir skóla leiðbeiningar til að takast á við til dæmis flóknari umhverfismál þar sem að þar þetta spurning hérna einstaklinga sem að gætu sinnt í eða við gætum komið ykkur þar inn með það og þetta eina verkefnið á sviði menntunar til sjálfbærni sem rekið á landsvísu á öllum skólastigum Og svo erum við þetta í þessum fasa eins og ráðherra kom inn á þann að taka upp samningin við ráðuneytið. Og ráðuneytin. Þetta við sem sagt bjögum til þessar tvær rannsóknarspurningar. Þessar spurningar sem sagt spurðum annars vegar hvað hefur gagnast hingað til, hvað það í þjónustunni sem að fólk fær með að stúta úr og hins vegar hvernig eigum við að halda áfram, hvert erum við að fara. Við beittum þessum aðferðum, við sendum annars vegar spurningakönnun á alla þáttökuskóla. Það var 79% svarhlutfall sem við vorum alveg afskaplega ánægð með. Og svo héldum við tvo þankahríðarfundi, annars vegar hér á suðvesturhorninu og hins vegar á Hrafnagili. Við vorum mjög ánægð líka með þáttökuna og hérna, fólk kom þarna víða að til þess að taka þátt í þessu samtali til þess að og sýndi okkur auðvitað með öllu sínu hversu mikið þetta verkefni virði skólanum. Svo fórum við auðvitað í gegnum stýrihópsmat og við á og hérna starfsfólki ræddum þetta. Það var svona meira með fundum og samtölum. Niðurstöðurnar eru sem þetta. Þetta hvernig... Þetta vitlaust glæra. Þetta átti að vera undan, afsakið. Hvað hefur gagnast best? Hvað telur þú vera mikilvægast? Og eins og sýnir sig kannski ef við tökum tvær hæstu súlurnar að þá það sem sagt þessar heimsóknir eða úttektirnar og fyrirlestrar og kynningar í skólunum sem að við komum með sem að fólk finnst að hafa fengið mest út úr. Og svo það auðvitað þessi daglegu samskipti, tölvu og símas samskipti. Svo það sem sagt niðurstaðan úr hinni spurningunni, hvernig eigum við að þróa verkefnið, hvað eigum við að gera í viðbót, hvert getum við að halda áfram og þá eru þetta afgerandi annars vegar það að búa til einhvers konar gagnagrunn, það sem að skólar geti lagt inn verkefni og fengið hugmyndir og hins vegar að gera styðja við einhvers konar kennslu efnisgerð til þess að styðja við skólana enn frekar. Þetta sem samantekt endurskoðunar, það sem að fólk fær mest út úr eru persónulegu samskiptin, það eru heimsóknir og fræðslan, það að einhver komi til þeirra. Og með þróun verkefnisins að þá ætlum við að þá það sem sagt þetta með að leggja áherslu á miðlun. Og það kennsluefnið og það að reyna að ná til nærsamfélagsins til þess að styðja líka við skólana þetta, í sínu umhverfi. Það var til dæmis eitthvað sem kom fram á þangarhríðafundum á báðum stöðum og svo verðum við að meta árangur verkefnisins. Við erum auðvitað alltaf í þeim fasa að reyna sýna fram á að við skilum ykkur árangri. Og að sjálfsögðu þurfum við að auka fjármagn og mannafla til þess að geta haldið áfram að sinna þessu. Nú, í framhaldi af þessu þá settum við okkur markmið í hérna með hérna skiplegum hætti við hérna settum okkur markmið fyrir 2013 og svo til 2016 svona í upphafi og þetta eru semst markmiðin það að auðvelda aðgang og miðlun verkefna milli þáttökuskóla það að auka getu nemenda og starfsfólks til þess að takast á við viðfangsefni umhverfismála ekki síður þau flóknari það að auka virkni og þáttöku nærsamfélags skólana getum við verið einhvers konar þrýstingur á næstsamfélagið, auka sýnileika verkefnisins enn frekar,
þróa aðferðir til þess að meta árangur verkefnisins og auka fjármagn og faglega getu landverndar til þess að takast á við verkefnið í skólanum. Nú, ég var mjög ánægð með þetta þegar ég var að setja niður þessar glærur að það svo gott að geta því þetta hakað af. Og hérna til dæmis verkþættir og þættir sem við höfum sett upp að við erum til dæmis farin að vinna í þemum verkefnisins. Endurgerð gátlistans, það verður komið inn að það hér á og eftir. Við vorum svo heppin að fá auka fjárveitingu á degi umhverfisins í vor og réðum nýjan starfsmann sem að mun að hafa áherslu, vil ekki áherslu á að vinna meira með framhaldsskólastíginu. Við erum að vinna með visstengdarverkefni á eftir sem að hann mun kynna fyrir okkur. Við erum að vinna með gagnabanka sem að steytt kemur líka inn á og við erum að vinna með mat á árangri sem að Hugrún sem ný starfseminemi hjá okkur mun aðeins fara yfir. Þannig að við teljum að við séum allavega komin á gott skrið með að reyna að gera eins og við segjumst alltaf að gera eða ætluðum okkur að gera og erum mjög ánægð með fram hversu vel gengur. Heyrðu, þá ég búin. Kæra þakkir.